Башкортостанда һыу иңү мизгеле касан асылыр? Һаумыгыз, хөрмәтле тамашачылар, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Йәйге ялды хәүеф-хәтәрһез үткәрү кагыйдәләре турында без бүген республика гадәттән тыш хәлләр буенча дәүләт комитеты рәисе Фәрит Гумаров белән һөйләшербез. Фәрит Рифович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, билдәле сәбәптәр аркаһында дип әйтәйек, башка саралар кебек үк һыу иңү мизгеле кисектерелә килде. Бу әлбәттә пандемия сорында шу хәүефсезлек сараларын һаклау булһа, беренчедән, икенчедән һәм өченчедән тагын нинди сәбәптәр аркаһында кисектерелә килде ул? Беренчедән дә, икенчедән дә, өченчедән дә бер генә сәбәп. Ул да булһа, коронавирусны таратуга юл куймаска. Шуннан да без 300дән артык Рәсәй регионына шалтыраттык. Улар да бүгенге көндә һауга инү сезонын асмагандар һәм дә басу сроктары да билгеле түгел. Перчаткаларда һәм маскала хукерп булмай әлбәттә. Шуңа күрә без һау керү сезонын асқанны көтәбез. Һау иңү мизгеле рәсми рәвештә асылды дип игълан ителмәһә лә, берничә бәхетһез осрак теркәлде һәм бу сәбәпләре нидә? Осракларда. Кызганычка каршы, ел башыннан мәгълүматлар буенча, оператив мәгълүматлар буенча 36 кеше һауга батып үлде. Улар арасында 10 балыкчы, 3 машинасы белән усып һауга төшкән ирдәр, 2 каравыз калдырган баладар. Кызганычка каршы, уларның сәбәбе беренче сиратта исерек булу. Тагы ла әйтеп китәм, балыкчылар хәүефсезлек кагыйдәләрен үтәмәй һәм балаларды ата-аналары караусыз калдыралар. Шуңа күрә һау керү сезоны башланырга тора. Тагы ла граждандарды хәүефсезлек кагыйдәләрен үтәргә чакырам. Һәм шулай да шул статистика мөрәҗәгать иткән сакта ниндәй һау объектларында ешрак баталар? Кемдәр бата шунда статистик мәгълүматта карап үткәндә? Ел сайын Агыйдел, Дим һәм Өфе елгаларында иң күп батучылар. Гомумән алганда республика елгаларына 65% һауга баткан кешеләр туры килә. Күл һәм баларга калган бәхетсез сораклар теркәлгән. Һәм иң күп батучылар арасында ул да булһа ирдәр, 85% ирдәр тәшкил итә. Һәм 18дән алып 40 яшькә тиклемдәр һәр икенче батучы. Һәм иң күп батучылар авыл ирдәрендә 70%. Бына ир егетләр күпләп тибез. Бу нимәнән килә? Сәбәпләре нимәлә икән? Үз-үзеңә артык ышануымы? Һез дөрес әйтәһез. Үз-үзләренә нык ышаналар һәм искән килештеләр. Быелгы мизгелгә күпме пляж әзерләнә әлеге вакытта? Үткән мизгел белән караганда ул әзме, күпме? Быел без 113 пляжны асырга планлаштырдык. Бу исә үткәне белән чагыштырганда 34 пляжга күбрәк. Бүгенге көндә без аттестация эшен алып барабыз һәм бу пляжларның кайда урнашканын гадәттән тыш хәлләр дәүләт комитетының сайтына кирип интерактив картада карарга мөмкин. Һәм Өфелә күпме уларның? Өфелә 9 пляж асыласак, бүгенге көндә 7-се әзер. Һәм улар барһа ошо һез әйткән санитар нормаларга, хәүефсезлек нормаларына тап килтереп әзерләнә. Һәм иң мөһиме, уларда буласак коткаручылар. Күзәтүчеләр, коткаручылар. Әйе, әлбәттә. Әгәр дә бына әлеге мизгелгә тагыла яй мизгеленә әйләнеп кайтканда, пандемия шартларында нинди үзгәрешләр бар гадәттән тыш хәлләр буенча? Мәсәлән, янгындар буенча. Үткән мизгел белән чагыштырганда азайдымы, әллә арттымы кирһенсә? Ел башыннан янгында һәлак булсалар ханы 29 кешегә кәмене. Тагы ла янгындар ханы 408-гә әзрәк. Әлбәттә, монда пандемияның шулай ук Роле бар дип уйлайбыз. Ләкин без уйлайбыз, шулай ук республикада зур программа янгын суын коткару су датчиклар кую программасы эшләп килә. Шушы программа буенча бушлай рәвештә республика халкына 180 мең янгын суын хәбәр итүче коралмал куелды. Улар бүгенге көндә 394 кешенең гомерен саклап калдылар. Шулай ук үткән ел азагында без янгын профилактик үзәген төзегән инек. Уларның 17 мобиль профилактик группаһы республика буйлап профилактик эш апаралар. Тагы ла өченче сәбәп дип уйлыйм, халыктың янгын хәвефсезлеге культураһы үсүдә. Демәк, шулай да шунда аңлату эшләренең һөҗүмтәһе бар дип әйтә алабыз. Әйе, әлбәттә. Һәм ел һаен ошо яй башлану менән бер күңелһез хәбәрҙәрҙе ишетергә тура килә. Кызганычка каршы, ул да булһа яшь балаларның тәҙрәнән ҡолап төшөүе.
Балаларда нисек хакларга? Көндәр йылыту менән балардың күп катлы йортларның тәзәрләреннән йылы төшүләре ешая. Кызганса каршы ел башындан 16 бындай осрак теркәлде. Бұл осрактардың нәтиҗәләре кызганыс. 2 бала һәлак булды, 14 бүгенге көндә ярәхәтләнде. Иң зур ялгышлык ата-әсәләрнең. Улар уйлайдар, әрдә маскет сеткаһы бар икән, тәрзәне аскас, бұл маскет сеткаһы баланы саклап калар дип. Кызганычка каршы алар бала авырлыгын күтәрә алмыйлар. Шуңа күрә баладар күтәрелеп тәрзәгә Бала Бұл еңел маскет генә аса, сеткаға, тәҙрәде шулай бұл бит. маскет сеткаға терәлеп, алар белән бергә ысҡынып төшөп китәләр аска. Шуңа күрә мебельне тәзрәләргә яҡын ҡуйырға кәрәкмәй, сөнки мебель аша балалар тәзрәгә күтәрелеүе мөмкин. Икенсе сиратта буяла ҡуйылмаған балкондарға балаларҙы сығармағыҙ. Һәм иң мөһиме, балаларҙы бер ҡасан да йортта үҙҙәрен генә контролсез ҡалдырмағыҙ. Һәм тағы ла бер кәңәштер моғайын, махсус приборҙар ҡуйыла тәҙрәгә шулай бит, тәҙрә артыҡ асылмаһын өсөн. Әйе, сикләүгесләр бар. Был сикләүгесләр күп булһа 10 сантиметр гына ара булдырырга тиештәр. Бала шул арадан төшөп китмәскә. Шуңа күрә, әгәр дә сез инде ҡуйырға теләйсез икән был сикләүгесләрҙе, специалистлар белән һәрваҡыт кәңәшләшегеҙ. Ысынлап та шулай балаларҙың ғүмере иң мөһиме. Һәм шул ваҡытта йәй отпусклар осоро быйылғы хәлдәрҙе иҫәпкә алған саҡта сит илдәргә диңгеҙ буйына сығыу тыйыла. Димәк, халыҡ күпләп үҙебеҙҙең йылға-күлдәргә ял итергә ашығасаҡ. Туристик маршруттарға килгәндә, бына күпләп йылға буйлап ағалар. Һеҙ уларға ниндәй кәңәштәр еткерерһегеҙ? Нисек хәүефһеҙ ял итергә? Сынан да ҡыҙғанса ҡаршы быйыл йылғадан ағып төшкәндә бер турист һәләк булды инде. Әгәр дә йынас икән йылғаларға ағып төшөргә, беренсе сиратта белегез, ҡотҡарыу жилеттары булырға тейеш. Ул жилеттар кәмәдә төшкәндә һәр ваҡыт ҡаптырылған булсындар. Балаларға, ололарға тейеш ҡотҡарыу жилеттарын кидермәгеҙ. Сөнки суға төшкәндә балалар был жилеттан шуып төшөп китеүләре бар. Тағы ла төнөн кәмәләрдә йылға буйлап ағырға ярамай. Сөнки һеҙ һырынтыларға, иске күпер конструкцияларына, арматураларға яки ҡыйғыр таштарға бәрелеүегеҙ бар. Һәм тағы ла бер минем кәңәшем, эскән килеш һыуҙан, йылғадан ағып төшөргә ярамай. Һыуҙан аҡҡанда, йылғадан аҡҡанда, балыҡ тотҡанда, һыу ингәндә 65% кеше исерек булғанға һәләк булғанда инде. Һәм оҙатыусылар хеҙмәте менән файҙаланыу кәрәктер, шулай бит. Иң беренсе сиратта туристик маршрутҡа сыҡҡанда һеҙ ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығы, Рәсәй министрлығына сығып, регистрация үтергә тейешсез. Регистрация үткәндә ҡотҡарыусылар тиз арада килеп етер, бәлә булған осраҡта. Был теркәү ғади генә 248 23 70 телефоны менән шалтыратырға мөмкин, яки ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығы сайтына кереп, онлайн регистрация үтергә мөмкин. Хәҙер һәр кемдең гаджеты бар ҡулында, быны еңел генә димәк башҡарып була. Һәм тағы ла тауҙарға менгән туристарға ниндәй кәңәштәр әйтергеҙ? Сөнки йыш ҡына республикала беҙ юғалған туристарҙы эҙләйбеҙ. Безнең республика тауҙары Эльбрус Мамбулайым белән сағыштырғанда бик түгел инде. Улай әйткәндә, уларға хас ҡурҡыныслар да бар. Мәсәлән, 7 июндә безнең ҡотҡарыусылар Ҡараташ таулығында 2 ҡотҡарыу операциясы үткәрҙеләр. Беренсеһендә Ҡараташ тауына менгәндә бер ҡыз туристның аяғы имгәнгән һәм безнең ҡотҡарыусылар килеп, аны носилкаға һалып, башта аяғын бәйләп, шина ҡуйып, 2,5 километрдан ашу Айыр станцияһына алып бардылар да больницаға озаттылар. Шул ук ваҡытта икенсе турист группаһы Айыр тауына менгәндә тоже аташҡандар. Безнең ҡотҡарыусылар телефон аша аларға юл күрһәтеп, аларны да Айыр станцияһына сығардылар. Был осраҡта уларҙың телефонына бәйләнештә булыуы уларҙы ҡотҡарып ҡалған. Ысыннан да беренсе сиратта һәр берегеҙҙә булырға тейеш карта, навигатор, табиғәткә туристик маршрутҡа сыҡҡанда, тауға барғанда бигерәк тә үзегеҙ менән шырпы алығыҙ, шырпыны полиэтиленға уратығыҙ,
зажигалка, шулай ук яхшы пысак, зарядкалы телефон кәрәк. Телефон аю яисә кара елан белән селфешләргә түгел, әгәр дә инде төннән кунырга яз кирәк булса, усак ягыра, шуның өчен шырпы булырга тиеш һәрвакыт үзегездә. Әгәр дә инде хроник сирләр булса сездә, медикамент алыгыз. Медикаментлар запас белән булһындар. Шулай ук һыу запасы, продуктлар запасы булырга тиеш. Һәм турист маршрутка киткәндә, табигатькә ял терәп киткәндә һәрвакытта тугандарыгызны, якындарыгызны искәртегез. Кайсан китәсез, кая китәһез, кайсан кайтаһыз, әрдә әйләнеп кайтһагыз, әйбәт кенә кайттык дип хәбәр итегез. Алар борсыл тормасындар. Ошол урында тагыла урман тугайдарда янгын ут ягуудун төп кагыйдәләрен дә искә төшереп утыру кирәк, шулай бит. Чөнки еш кына кеше табигатьтәге янгындардан сәбәпсеһе була. Республика хөкүмәте карарына ярашлы 15 апрельдән 15 октябрь хәтле янгын хәвефлеге сезоны басылды. Бұл сезонда беренче сиратта урмандарда яшь ылыслы агаслыкта, коры үләнлектә, шулай ук агаслыкта усак ярга ярамай. Һәм тагыла пыяла шешә, пыяла ярсыклар ташларга ярамай. Чөнки алар линза ролен уйнап, кояш нурларын йыеп, коры үләнде яндырып җибәрүләре бар. Шундай янгындар да чыккандары бар. Һәм тагыла бер кәңәш, тәмәке ташларга, янган шырпы, шулай эссе күл ташларга ярамай. Һәм бүгенге көндә безнең көньяк районнарда иң югары 5 класс янгын куркынысы режимы кертелде. Шуңа күрә бу районнарда бигрәк тә хәвефле кайлар үтәргә кирәк. Һәм ут ягу тыелалыр ул районнарда. Һәм тагыла бер тапкыр тамашачыларга яйге ялды хәвефсез үткәрү кагыйдәләрен кыскасы гына әйтәчәк. Күбебез ял итәргә ярата, баксаларда, бакса сыкканда янгын куркынысы зур. Үткән атнаны Краснокама районында һәм Нефтекама каласында баксада 2 кеше янып үлде. Шуңа күрә үзегез менән янгын суын хәбәр итүче курамал алыгыз. Кыйммәт түгел, 300 сумына тора. Аны беркетү гади. Скотч белән беркетергә була. Тагыла табигатькә сыкканда мин әйтеп киткән инде, гадәттән тыш хәлләр министрлыгына теркәү үткәрергә кирәк. Һәм үзегез менән һәр вакытта шырпы алырга кирәк. Дарулар, зарядлы телефондар алыгыз. Һәм иң мөһиме, балаларды бер каханда елга рәһендә бер үзен калдырмагыз, контрольсыз калдырмагыз. Һәм иң мөһиме, бер-берегез турында хәсәрлек күрегез. Бер касанда җыйнганда, табигать куена җыйнганда аларды искәртмәгез, китмәгез. Кәңәшләргә өчен зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, яйге ялды хәвефсез үткәрү кагыйдәләрен республика гадәттән тыш хәлләр буенча дәүләт комитеты рәисе Фәрит Гумаров менән искә төшердек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау сәламәт булыгыз.